bini den otro edicion di Metabolismo, Salud y Bienestar, e biaha aki cu focus riba e salud di e tripa diki. Anto nos papia di salud di tripa diki, nos ta papia entre otro riba e parti di digestion, pero tambe e parti di absorpcion. Paso si esakinan no ta bon, ta nifica cu bo tripa diki no ta saludabel. Tambe nos ta bay trata introduccion awe di un producto nobo, e producto aki ta basa riba banana berde cu ru, ke men precies den e secuencia ei, banana berde cu ru. Ke no banana berde herebé ni banana berde hasá, sino banana berde cu ru, for di dje ta traha un hariña cu ta masha bon mes pa bo salud di bo tripa diki. Anto djis aki nos ta bay toke e producto yama glucotein. A tele riba mesa aki, esaki ta e producto, ta un hariña, anto e dushi di dje ta tambe cu ta un hariña cu bo por traha buscuchi cune, bo por traha pan, bo por traha bolo cune, diferente cos sin cu e ta afecta bo parti metabolico. Mas bon e ta cu e ta bon pa bo tripa, ke men ta bal la pena pa bo come e producto aki. Anto naturalmente hunto cu nos nos tin experto riba tereno di metabolismo hunto cu nos cu ta Dòkter Isbeili Cooper, dòkter di cas cu sa naturalmente tur e cosnan aki. Doctora, bonochi, bon bini cerca nos. Franklin, bonochi, televidentenan, bonochi. Si, awe nos tin e presentacion de un producto nobo, pero como tur cos mi gusta explica la parte biologica. Pakico un producto ta diseña a base di, den nos caso, den nos caso di nos producto, a base de hechosnan biologico. Entonces, pa bosnan por comprende kico ta e glucotein y pakico ta sirbi, anto di nos tin cu papia de digestion, nos tin cu papia de absorcion y nos tin cu bay papia otro be de lo cual ta la flora bacteriana, que ta algo sumamente importante pa nos por mantene la salud intestinal en bon estado y asina pa evita tur tipo de malesanan inflamatorio te e cáncer ora nos ta zorro pa cuida nos tripa. Tene na cuenta, manera siempre m'a splica, tur malesa ta cuminsa den nos tripa. Si nos tin un tripa, laga nos bisa, en bon estado de salud, pues nos ta bay evita hopi di e malesanan aki. Y doctora, mester bisa hasta nos apariencia fisico, nos apariencia, que nos cuero. Totalmente. Si bo tripa ta no ta salud, bo ta haña tur na Pasobra peshi, si, y cos. si bo tripa no ta salud, bo ta toxico. Y si bo ta toxico, e prome organo cu bista por mira toxicidad ta bo cueronan. Y si una persona ta bon di salud, pues bo ta mir'ele na su cuero, bo ta mir'ele Cuero ta limpi. Na su cabey, bo ta mir'ele na su uña, E bo ta lenga. mir'e na su energia, bo ta mir'ele na su estado de ánimo, bo ta mir'ele en su calidad di soño. Esey ta un hende cu ta salud. Y hasta aliento, doctora. El aliento, Paso hopi naturalmente. aliento malo tambe ta bini door di stoma y tripa. Y ese ta uno de los cual nos a papia en el episodio anterior, cu nos a papia de la parte de la digestión y de la parte de absorción. Djis mi ta pasa un rato riba dje otro be, pa nos tin secuencia de con salud di e tripa diki e ta bay. En la tripa fini, nos a papia cu tin dos funciones importantísimas. Una, no directamente en la tripa fini, sino en el estómago como tal, cu ta sucede lo que es la digestión y la absorción, que ta hopi importante pa la salud de un tripa, pa un hende por tin, laga nos bisa, evita todos los estados inflamatorios y una buena nutrición como tal. La absorción, manera m'a explica en el programa anterior, la absorción no ta depende solamente di tripa, nos tin hopi factoresnan tan importante realmente pa un hende tin realmente una excelente absorción. Manera m'a explica en el episodio anterior, la bon, laga nos bisa, calidad y cantidad del ácido clorhídrico, cu ta caminda realmente la digestión ta bay cuminsa, un ácido cu ta kibra enlace di moléculasnan di alimentacion, de la di suco, di proteína, ta cuminsa na e estómago, ácido clorhídrico, y hopi importante e parte di e salud di e bilis. Ta p'esey m'a papia en el episodio anterior que realmente ora nan opera bo y ora nan ta kita bo e galblas, pues bo lo por tin problema pasobra la digestión. Principalmente la digestión di vet, cu ta un di las importantísimas di nos sistema, depende de la concentración de la bilis. La bilis gallblaas ta produci, no? E gallblaas ta produci un likido berde, verdoso, y su funcion ta la emulsificacion. La emulsificacion significa cu si bo tin un cadena largo de vet, de ácidos grasos, el bilis lo que hace es corta nan, corta nan en moléculas chiquiticas, pasobra bo tripa, correctamente, pasobra bo tripa no tin otra manera di absorbe vet nan, sino son en micromoléculas, no por absorberle en moléculas tan grandes. Entonces, awor, e gallblaas ta hopi importante y tambe e parti di páncreas. Cu nos a papia, el páncreas tiene funciones endocrinas, la producción de las hormonas, pero en la digestión tiene una función importantísima que ta enzimas digestivas, las lipasa, las pancreasa y las amilasa. Si un hende no tiene sustancias nan aki, lo va a conllevar a estados nan inflamatorios. En principio, los síntomas de la maldigestión, que son simplemente síntomas, pero a la final, si un hende no ta coregi e estado aki de mal absorción, pues a la final termina en estados inflamatorios, la colitis ulcerosa, la colitis inflamatoria, la enfermedad de Crohn, que se agrava más, el cerramiento de tripa, lo cual va a traer adelante el zuur, pues ahora hay fermentación, la barriga que se hincha, que es un E diferente tipo di inflamacion, no? Si, den tripa, masha, masha hopi tin. Y tur tin di haber cu alimentacion y tur tin di haber cu digestion. Y el buen estado de la ganovisada, de la flora bacteriana, que es la flora bacteriana que produce toda esa sustancia que también te va ayudando para una mejor absorción y hacia el proceso de la digestión mucho más rápido. También nos ha papiado en el programa que principalmente hende grandi, hende por arriba de 55, 60, 70 años, los ancianitos más viejitos, normalmente no ta mira este tipo di keho. Un mal digestión. Dicon esey ta sucede, pasobra nos sa cu uno de los principales factores cu ta pone pa páncreas baja la calidad y la cantidad de producción de enzimas aki, ta las deficiencias, y eso es cronicidad. Entonces, a lo largo del tiempo, cu un hende a bebe tiki awa, que la alimentación no estaba tan correcta, que no estaba tan los minerales esenciales importantísimos para el páncreas por producir su producto final, que son las enzimas pancreáticas, pues no está añade deficiencia y la persona estaba añade tur e molestia di mal digestión aki. Y p'esey cu cuminsa trempan. Y na warda exactamente. Na edad halto, bo tambe drecha. Y ta p'esey nos ta haciendo programa nan aki pasobra bo por preveni na tempo. Si bo sabi cu la alimentacion ta importantisimo, pues laga nos bay come un tiki mas miho y pa hende nan caba cu ya tin problema cu mal digestion, cu sintoma nan cu nos a trece dilanti, laga nos e barriga hincha, e gana di saca, e stomago ta kima, laga nos bisa e zuur, e respo, e cerramento di tripa, diarrea frecuente, esey pa hende nan cu tin sintoma nan caba, anto nos tin un tratamento cu nos a explica siman pasa, cu ta yama la limpieza intestinal profunda. Y la limpieza intestinal profunda, como tur tratamento, mester tin un base biologico, un base cu bo por wak di unda y pakico e producto. Si no sabe cu la digestion ta depende hopi di las enzimas digestivas, pues nos ta dando un suplemento cu ta lagando repone las enzimas digestivas. Si no sabe, ta depende di la bilis, ta depende del ácido clorhídrico y ta depende di la salud intestinal, la salud di la di flora, pues el producto, como a papia siman pasa, cu ta e dos productonan aki, Good Flora y cu ta e producto aki, cu ta e Enzyme, ta e producto aki cu tin las enzimas digestivas, que tiene la pancreasa, que tiene la amilasa, que tiene el ácido clorhídrico y que tiene hasta el bilis. Esey ta importantisimo pa e hende nan cu tin tur sintoma di mal digestion. Y naturalmente, como tambe nos sa cu la flora bacteriana ta importantisimo, anto nos sa cu e producto tambe pa provee las bacterias bon, Good Flora, so, e ta un producto di probiótico de bacterias bon, vivas, activas, y tiene 15 mil, que voy a pasar más, 15 mil millones. 15 mil millones, que es una cantidad enorme de bacterias nan bon activa. Ta pesey ora bo usa e producto aki, pues te bay a la gana una mejoria mas mes. Pasobra ta acelera el proceso de la digestión, el proceso de la absorción, evitando la formación de zuur y automáticamente evitando tur e proceso inflamatorio, pues aki por trece dilanti. Anto, bacteria bon, ta bacteria cu ta percura pa bo tripa ta salud y no ta asina, por ehempel, dolor. Exactamente. Paso ta bacteria malo. Pasobra, ora nos ta papia di bacterias nan bon, mi ta bay splica otro bes cu la parte di salud di tripa diki, ta tan importante, no solamente pa salud di nos mes, sino pa bacteria nan mes procura pa nan mes ta en bon estado. E mes ta, la nos autosuficiente. Ora nos ta pasando na tripa diki, ta otro verhaal. Cada parte di nos tripa tin un funcion distinto. Ya mi a bisa cu la parte di tripa fini, principalmente e prome parte, tin la parte di absorcion y ya nos tin otro parte cu ta sigui, cu ta e tripa diki, cu tin mas o menos 1 meter punto 8 di largo, 1.8 meter di largo, y como nos sa, la tripa diki tiene diferentes partes, un colon ascendente, nos ta igual epo 3, un colon ascendente, un colon transverso, un colon descendente, y la principal función de tripa diki, uno, ta la formación de la heces, y no solamente la formación, dunele la ganuisa e consistencia, na e shushina, y excreter, tiene fuerza para por saquele la absorción del agua, ta pesey e shushi ta bira mas diki en comparación con parte de tripa fini, que es más water. La tripa diki absorbe el agua. La tripa diki tiene un parte que tiene una función inmunológica de defensa importantísimo, que ta apéndice. El apéndice es simplemente un apéndice, es una evaginación de tripa y dengue, lo cual tin una gran producción de linfocitos, que son células nan, para reforzar el sistema inmunológico, y la tripa también tiene función de producir vitamina K y vitamina D. Y vitamina E, sorry, que es importantísimo entre las funciones. Pero el tiempo se nos estaba yendo. Desde el siguiente episodio, mi ta sigui explica pakico ta importante flora bacteriana di tripa diki pa nos salud y pa evita tantos maleza hasta cáncer. Esaki, pues, televidente, ta un programa cu nos tin cu sigui mas bon mes, paso. Mi kiermen na Corsou aki ta cada rato nos ta tende hende cu tin dolor na tripa, nan tin inflamacion na tripa, diferente cos mas, hopi problema cu bo por evita, hasta cu bo por reverti back, I mean, a bolto e cos back. Door di simplemente hasi bo tripa salud back. Anto, e doctor ta explicando tur esaki, con bo ta mantene salud, tanto di forma di come, anto tambe producto nan, no? Pasobra nos usa e producto Good Flora, cu e doctor tambe na su consultorio, y tambe e producto nobo aki cu yama Glucoterie. Pues despues di pausa comercial aki, nos ta back pa amplia aki banan. So back on this. Mãe, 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 mãe. Mi no sabe cu soño, soño, no? Algo cu berdad. Pero mi no sabe, mãe. Mas mira, mas eu tipo di dia dorme fin di aña. No ta soño, mi, ta berdad. No! No! Kico bo a mira? Mãe, mas mira strea di tur tamaño cu luz. Mas mira luz y color. Mas mira adorno pa di Pasco, adorno pa cas, adorno pa negoshi. Mas mira tur tamaño di bela di color. Mi, no ta soño. Kico mas? M'a mira sinta hanchu fini di tur koló mai, m'a mira tur tipo di flor. Dominus, bo supuesto soño no ta ni kompleto, pasobra mi ntende bo papia nada di biná ku lus, mug, tur tipo di tapeit, glitter. Mai, mi fin di aña no ta grandi, fabuloso, interesante, impreshonante, mai. Eksepshonal, mi yu, basta bo kumpra na mangusa. Mai, m'a mira asta pepernootjes, mai. Anto mi yu lo bon kere, ami a soña ku bo a trese pa mi un gift card di mangusa di fin di aña ku 500 florin riba dje. Ate, wea di soño a bai rond. Nos ta kontinuá ku Metabolismo, Salú i Bienestar, tratando awe e salú di e tripa diki. Anto, relashoná ku esaki nos tin ku hasi algun anunsio tambe. Paso e produkto nobo aki ku bo ta haña na konsultorio di doktora Isbeili Cooper ku yama Glucotein, ku ta masha bon mes pa bo tripa diki, E ta obtenibel for di awor na e consultorio di Doctora Isbeile Cooper. E ta situa na Mamayeweg, Kaya A 46 na Dominguito. Anto e number di telefon, e ta sali riba pantaya tambe, esaki ta 465, 26, 65. Dikon mi ta bisa esaki? Tanto e adres komo e number di telefon, pasobra kòrda ku tin diferente konsulta ku ta gratis. Kòrda bon kuantu konsulta na dòkter ta bal, pasobra Doctora Isbeile Cooper ta un dòkter di kas tambe. Ke men lòs for di su konsultanan komo dòkter di kas, e ta ofresé konsulta grátis pa bo midi bo metabolismo, esei tur hende sa di dje kaba, ken pa bo midi bo vèt den bo kurpa, bo múskulo, bo líkido den bo kurpa, tur esaki, anto pa bo sa kon bo ta hiba un bida mas salú. Pero den e mesun konsulta ei, ku ta diariamente bo por hañ'é, pero bo tin ku yama si traha un sita, anto e ta grátis, den e mesun konsulta bo ta haña tambe splikashon di limpiesa intestinal profundo. Pues bo ta mira splikashon di e produktonan nobo, esun ku nos a presentá siman pasá ku ta Good Flora pa bo hasi limpiesa intestinal profundo a basá riba e bakterianan bon ku e tin den dje, anto tambe e produkto aki, Glucotein. Pues eseinan ta bini huntu ku e konsulta di metabolismo pa bo midi bo metabolismo. Anto ta bini serka tambe naturalmente ku bo por midi bo suku i tambe bo preshon. Esaki sí ta sosodé riba djaluna i djabièrnè so. Parti mehinta, esta di ochor te ku djesosor. Esei tambe ta gratis. Pues bal la pena pa bo hasi uso di e oportunidat úniko aki, pues midi bo suku i tambe bo preshon gratis riba djaluna ku djabièrnè, anto riba tur e otro dianan, pero basá naturalmente riba sita, bo por midi tambe bo metabolismo i alabes haña informashon di limpiesa intestinal profundo i e dos produktonan nobo ku ta Good Flora i Glucoteina. Doktora, e kos aki ta tremendo, ègt. Asina mes, pues no no pèrdè e oportunidat di tuma un konsulta asina ku ta totalmente gratis i komo siempre ku un karakter totalmente preventivo pa no nos yega a e terriblenan malesa inflamatorio di tripa i asta kanser ku ta finalmente la etapa final di tur e problema aki di tripa. Bueno, entonces laga nos bisa. Pa kontinuá ku e tema, nos taba, mi tabata papiando di e parte di e anatomia i di e funshon di e tripa, di e tripa diki, i la i un koko mi por bisa en sierto grado la funshon total di e tripa diki ta depende hopi, pero hopi del bon estado di e flora bakteriano, di e bakterianan bon. Ora nos ta papia di e bakterianan di e di e tripa, nos sa ke la en prinsipio e e e flora bakteriana ta distinto en kada hende, es algo hopi partikular di kada hende i mas e tripa se ba aserkando na e zona di e rekto i de ano, e ta kambia na e flora bakteriana ku nos ta haña òf e bakterianan bon ku nos ta haña na e tripa fini e ta otro di e tripa diki y nos tin mucho mas tanto bacteria, e bacterianan bon en la tripa diki cu e tripa fini. Y esunnan di e tripa diki tin un funcion importantisimo que es fermenta, lo cual e ta haña di e shushi, la fermentacion, y produci un, un, vamos a decir, un sustancia hopi importante pa e salú di e tripa. Pero promé ku mi splika esei, mi ke splika di unda e sustansia aki ta bin, anto nos tin ku papia di almidon. Almidon ta algu ku nos tur konosé, almidon no ta nada mas ku un suku, un karbohidrato ku por ta un monosakarido òf ku por ta un polisakarido, esa es la forma kímika di yama un suku, pero ta eksistí diferente tipo di almidon. Nan ta eksistí almidon nan ku tripa tin un fasilidat pa apsorbé, de hecho tin un klasifikashon, esunnan ku se apsorbé hopi lihé, komo batata, por ehèmpel, komo aros, por ehèmpel, komo suku, por ehèmpel, komo yuka, por ehèmpel, ku tin un grado di apsorpshon hopi fásil. Pero, loke ta interesante pa e programa aki, ta un tipo di almidon ku nos ta yama almidon no apsorbible, almidon resistente a la absorción. I ei, ora nos ta papia, perdon, ora nos ta papia di produkto aki, e produkto aki ta traha di un almidon resistente. I kiko ta loke un almidon resistente ta hasiendo? Pues ta resistí la absorción. Esei signifiká ku ora ta pasando e tripa fini, tin un estruktura komo un fibra, komo normalmente la fibra no soluble, ku ta kompakto, ku pasa direkto na tripa diki. I na tripa diki, si e bakterianan ta bon, ta bai fermentá i ta bai produsí un sustansia sumamente importante pa la salú intestinal ku se yama e ásido butíriko. Boso buska na internet, lesa kiko ta e ásido butíriko i kiko ta la importansia del ásido butíriko. El ácido butírico no ta nada mas ku e produkto final di la fermentashon di bakterianan buena, di tripa diki, i ese ásido butíriko no ta nada mas ku un ásido graso de cadena corta, es como el Z, como el Z de coco, que tienen células tienen una facilidad enorme para usarle como energía. Entonces, tripa, células nan di tripa se llaman colonocitos y esos colonocitos es lo que forma todo el tripa diki y si estás añadiendo energía del ácido butírico, pues es por cumplir con su función. Una de las funciones importantísimas de tripa es la absorción de agua, pues ahora nos kurpa mester di awa i esei ta hasiendo es células nan i ta hasiendo pa motibu ku e ásido butíriko cuando entra en la célula, las células los metaboliza y produce energía. Y esa energía, entre otras cosas, con célula ta hasiendo, ta usando para la absorción del agua, pa por produsí el flis i el slijm, la usa para renovar el flis cada 2 días, pa produsí un slijm ku ta masha saludabel pa protekshon di tripa. El ácido butírico es un zuur natural que lo produce esas bacterias nan bon i ta un sustansia ku tin un, la un efekto importantísimo en el sistema inmunológico, en el sistema de defensa di tripa. Nos avisa que el 60, del 60 al 70% de la cantidad total del sistema de defensa di kurpa kompleto ta pará na tripa. Entonses, ese ácido butírico, loke ta hasiendo fortifiká e sistema inmunológiko, modular el sistema inmunológico, madur'é de tal manera ku si por algun motibu tabatin una invasión di un bacteria malo, ta kla pará fuerte pa defender e kurpa di ku nada por drenta den tripa. Ese ácido butírico se produce es en el, por la fermentación de bacterias nan aki y principalmente se produce de una sustancia que se llama almidón resistente a la digestión. Entonces, ahora me está presentar el producto glucoteín, manera siempre me avisa, pues tur kos mester ta a base di un hecho biológiko, no ta pa inventá ni pa traer un producto que no tiene ninguna lógica como tal, pues es mester tin su esencia y su base biológico. El glucoteín es un producto trahá di harina De un almidón, es una harina, un almidón resistente que viene principalmente de la banana verde, o sea, el plátano que lo llaman plátano macho o el plátano verde curú y de los petit pois o vainitas, no, no son vainitas, a petit pois, sí, verde curú, que es uno de los principales alimentos ricos en este tipo de almidón que lo consideramos un prebiótico, ya no nos está papiando de probiótico, un prebiótico, ta un sustansia alimentisio pa e bacteria, pa e por ta fuerte tambe y pa e por produci el acido butirico, cu ta esunnan cu ta bay asegurame la salud intestinal en general pa e tripa por cumpli con su funcion. Y ta bon pa bisa kinan doctora mi ta kere tambe cu no ta mes un mes un funcion bo ta haña cu bo come banana berde herebé si. No, no ta, no ta, no ta, ta pesey nos ta obtene y se y se hacen estudios clínicos y pruebas de laboratorio pa por obtene y se mide la obtención de la producción del ácido butírico cu e producto aki, pero cru, berde, cru. Cushiná ya eso a perde tur su esencia como tal. Pues pa e pashent cu tin problema cu tripa diki, cu di algun manera nan a oper'é di un tumor, cu di algun manera tin diareas constante, e pashent cu tur ora tin un baimento af hopi waterig, un hende cu tin la enfermedad de Crohn, un hende cu tin colitis ulcerante, un hende cu tin candida albicans, un hende cu constantemente tin e sintomasnan de mal digestion, algo cu nos por hacié y totalmente masha facil me es con el ácido butírico que se consigue del almidón resistente a la digestión y nos tin e producto aki naturalmente que tambe ta bay combina cu e dieta pasobra nada bo ta hacié con usa un super harina de hecho cu ke cu e harina aki bo por usa bo por traha arepita bo por traha empana bo por traha bolo bo por tirele den un sous bo por tirele den un shake bo por tirele den un smoothie na bo gusto pero nada bo ta hacié con usa un producto asina y bebe alcohol o usa cigarrillo o no cambia e dieta y sigui comiendo o bebiendo limonadas y comiendo tanto carbohidratos refina y geneticamente modifica, pues al final no tin ningun sentido. El sentido di e producto aki es igual manera siempre nos a bisa pa preveni cualkier tipo de enfermedad, un dieta manera siempre mi ta explica cu mester ta a base de hopi verduras berde fresco, con proteínas blanco, lubida carnes coraje y carnes de porco, en estos casos tampoco nan ta bon, y si bo ta cae en una de estas categorías di hendenan cu tin problema cu e tripa diki, pues un super bon recomendacion pa fortifica e salud y hasta pa evita un cáncer ta e almidon resistente a la digestión y en este caso tenemos el producto Glucotein. Hopi bon. Y manera nos a bisa televidente, e productonan aki ta obtenibel na consultorio di Doctora Isbaily Cooper. E ta situa na Mamayaweg, Caya A 46 na Dominguito. Bo por yama tambe naturalmente riba e number 465 2665. Anto nos tin cu agrega tambe cu na Hulanda tambe bo por cumpra e productonan aki. E esun glucoteina ta na Hulanda caba, doctora? Si. Of esey di e ta caba? E ta na Hulanda caba. Ok, tambe. Pues e productonan nobo aki, Glucotein, plus esun cu nos a presenta siman pasa cu ta Good Flora, nan tambe ta obtenibel caba na Hulanda hunto cu tur e otro cosnan bon tambe manera magnesio, potasio, tur e productonan aki, Metaboil, tur bo ta haña na Hulanda, seca señora Ludwina de Vogel cu ta situa na Rotterdam. Mi ta bay duna e number di telefon di modo cu por bel señora de Vogel, haci bo pedido, anto e ora bo sa mester deal con ta haña e producto, con ta paga cu tur eseynan. E number di telefòn di señora Ludwina de Vogel ta 6292 61365. E tambe ta saliendo riba e pantaya abou, 6 29 26 13 6 5. Pues bo por pidiá na Hulanda tambe trankil. Nos ta pasa pa otro break comercial, anto nos ta back un djis cu mas di Metabolismo, Salud y Bienestar cu enfoke riba e salud di e tripa diki. Mai, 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 mi, mi, mi no sa cu ta soña, ma soña no, a otro cu berdad. Pero mi man sa ora mai, ma mira masha hopi tipo di di adorno pa fin di aña. No ta soño mi yu, ta berdad. No! No! Ki bo a mira? Mai, mi a mira strea di tur tamaño cu luz, mi a mira luz di color, mi a mira adorno ta na bo pal di Pascu, dor na bo cas, dor na bo negoshi, mi a mira tur tamaño di bela di color. Mi yu, no ta soño. Kiko mas? Mi a mira sinta hanchu, fini, di tur color mai. M'a mira tur tipo di flor. Tomius, bo supuesto soño no ta ni completo, pasobra mi ntende bo papia nada di bina cu luz, mug, tur tipo di tapijt, glitter. Mai, mi fin di aña no ta grandi, fabuloso, interesante, impresionante, mai. Excepcional, mi yu, basta bo cumpra na mangusa. Mai, m'a mira hasta pepernootjes, mai. Anto mi yu lo bon kere, ami a soña cu bo a trece pa mi un gift card di Mangusa di fin di aña cu 500 florin riba dje. Ate, wea di soño a bay rond. Nos ta kontinuá ku Metabolismo, Salú i Bienestar ku e tema Salú di e tripa diki, anto tambe alabes introdukshon di un produkto nobo ku ta Glucotein. E produkto aki ta un hariña traha a base di banana bèrdè kuru. Pues no ta e banana bèrdè herebé ni esun asá ku bo ta traha tostones, pero kiko ta e bon di dje si? E hariña bèrdè a E hariña aki basá riba banana bèrdè kurú. Bo por traha kuné buskuchi, bo por traha bolo, bo por traha arepita kuné, bo por traha diferente kos. Anto e sabor ke ta na bo ta e sabor manera si bo hasa un banana bèrdè, esta pa bo traha tostones. E ta duna bo e mesun tipo di sabor ei. Anto pa kolmo e ta bon pa bo tripa diki, manera doktor a splika, paso e ta resistente kontra absorpshon den e tripa diki. Doctora, bo ta sigui na palabra. Sí, asina mes, pues un un excelente producto, ta hopi recomenda e producto aki pa los diabetico. Ora nos ta papia de almidones, nos sa cu almidon ta sucu y e ta existi diferentes tipos de sucu y y el almidon la absorcion Tin esunnan di absorcion hopi lihé y tin absorcion, vamos a decir una absorcion lenta. Y hopi biaha pa los diabéticos, la gran pregunta kico mi ta bay come? Kico mi por come? Pues un solucion pa e diabético ta e uso di e tipos di harinasnan aki pa motibo cu siendo un almidon, siendo un carbohidrato, ta un di e carbohidratosnan cu ta resistente a la absorcion y por tin e caracteristicanan ey cu ta resistente a la absorcion ora se absorbe en la en e tripa diki y cu ta bay produci el acido butirico e sucu cu e ta bay produci ta un sucu di absorcion hopi hopi lento locual ta bay trece como consecuencia cu e pashent diabetico no ta bay haña pico halto de sucu y como consecuencia pues es algo laga no bisa cu ta alimentele hopi bo cu ta cuida su salud de su tripa pasobra mayoria di e diabeticonan tin problema cu e tripa principalmente cu e tripa diki e ta controla su apetit mal lubida esey algo importantisimo di e harina glucotein akinan ta asina cu e pues la porcion cu bo ta come, laga no bisa un arepita mes cu bo come, e ta duna bo un sensacion di llenura asina grande, un sensacion di saciedad, pasobra tambe se sabe cu e acido butirico tin un efecto riba e apetit y disminuye e apetit. Ta pesey pa un hende cu tin sobrepeso, un hende cu tin obesidad, un hende cu ta bahando de peso, Un opcion de come un cos extra es e tipo di almidon aki, resistente a la a la absorcion. E ta duna bo satisfaccion, anto alabes E ta stimulá produkshon di ásido butíriko. Eksaktamente. Ku ta juist esun pa kontrolá e apetit. I tambe estudionan klíniko, pasó ora nan ta diseñá e tipo di produkto aki, promé ku ta bai den merkado, pues tin tantu prueba, ta un produkto ku tin mas di 5 aña den estudio i pues pa aprobá di inspekshon médiko, pues mester tin laga nos bisa las bases biológicas, ku tal lo kual mi ta splika, i ku no tenga efekto sekundario, ku esei ta lo mas importante, sobre todo ora bo ta traha ku hende, ku mester ta un produkto biológiko totalmente natural, libre de gluten, no da efekto sekundario i ku tin tur benefisionan aki, hasta pa kontrolá e peso, hasta pa kontrolá e apetit. I importantísimo na hendenan ku ya kaba ta diagnostiká ku enfermedatnan inflamatorio króniko, como la enfermedad de Crohn, como la colitis ulcerosa, como los que tienen alergia e intolerancia para el gluten, pues ta un harina sin gluten, pues ta algu ku nan por usa, ta alimentá hopi bon i ku e sensashon di trankilidat den stoma i den tripa i no e sensashon di yenura i zuur ku ta kousando na momento ku tin kondishonnan aki. I pa e pacientenan ku tin problema di laga nos bisa postoperatorio, ku normalmente nan ta keda ku hopi diarrea, e un ku ta operá tripa, tumor di tripa, ku tin stoma, pues algu ku ta yuda pa baha e inflamashon i pa mantené i pa prevení kualke malesa di tripa, pues e glutein, glucotein ta un bon opshon. Pero awe mi ta bai splika bosnan, mi ta bai mustra bosnan e plachinan, pa bosnan tin tambe un idea di kiko e tripa paden e ta. Bueno, di si nos ta bai na e plachinan, bueno, aki nos tin un tripa, si bosnan ta wak, sorry, si bosnan ta wak, aki nos a papia di kolon asendente, un ku ta subi, ta krusa tripa, ta baha, esei ta e transverso, ta baha, i e kolon sigmoideo, i recto, i finalmente e ano. Esei tin un, laga nos bisa, 8, 1.8 meter di largu. I algu ku mi ke bisa bosnan di asuntu di flora bakteriana, ku nos tin 100 billones, oigan bon, 100 billones, no miyones, B con B, billones de bacterias bon den nos kurpa. Pues es una cantidad, si se pesara sería el total de 2 kilos de nos peso total i nos tin mucho más cantidad de bacterias bon den nos tripa que el total de todas células de nos kurpa, de tur nos órgano en general. Pues bosnan por imaginá e importansia ku esaki tin en la prevenshon di malesanan di nos kurpa. Los síntomas de la mal digestión nos avisa la pesadez, el zuur, falta de apetito, el dolor de estómago, sensashon di barriga hinchá, ku tin di haber hopi, lo kual nos avisa tur enzimanan digestiva ku e páncreas, esaki ta e páncreas, komo papia siman pasá, ku tin un kanal, aki bosnan ta wak e higra i tambe tin e galblaas. En el galblaas nos ta produsí e bilis, ku ta pasa pa e pipa aki. En el estómago nos tin el ácido clorhídrico i aki na e páncreas la lipasa, la pancreasa i la amilasa, ku ta asina importante en el proceso de digestión y en el proceso principalmente de absorción de nutrientes, ¿no? I ku kuando esei no ta susedé, sea pasobra bo tin edat, personanan grandi, sea pasobra bo tin un flora bakteriana desbalansá. Esei ta susedé en los diabéticos, esei ta susedé en hende ku ta bebe hopi alkohòl, esei ta susedé en esunnan ku ta usa hopi esteroide, la señoranan ku ta usa hopi antikonseptivo oral, hendenan ku ta kome hopi suku i ku tin adikshon pa suku, nos ta un flora bakteriana desbalansá ku tambe ta un kousa di la mala digestión i di la mala absorshon. Ta p'esei, en el momento ku nos ta papia di eliminá tur e síntomanan aki di mal digestión, nos mester atendé a base di un hecho biológiko. Ta p'esei nos ta mustra biologia di órganonan, di konsentrashon. Di e bilis, ku ta importantísimo pa la emulsifikashon di e vet, di e pánkreas ku su enzimanan pankreátiko ku ta bai sali por este kanal, de la parte, vamos a decir, hídrica, electrohídrica di e pánkreas que lleva hopi a bicarbonato tambe i de la salú de la flora bacteriana. Ya einan nos ta bai mira la salú di absorshon di tripa. Esaki m'a presentá den e último programa tambe. Kaminda parte e kanal ku ta bin di e igra i e kanal ku ta bin di pánkreas, tur dos nan ta uní pa saka e sustansianan aki ya kla den la primera parte di tripa, di tal manera ku ora un hende ta kome, ta haña e sustansianan aki i por verter e kuminda mas lihé mes. Pa hendenan ku no ta produsiendo e sustansianan aki, pues awor bo ta bai proveé todo loke nos ta yamando las enzimas digestivas, ku ta e produkto ku nos a presentá, ku se yama Help Enzyme, ku ta e produkto ku kontiene, además de bilis y el ácido clorhídrico, pues tiene las proteasas, las amilasas y las lipasas, ku ta un ku ta bai verter e vet i ku ta bai yuda nos a mehorá la digestión. Aki mi tambe la función de páncreas, entre ellos la formación y la producción de enzimas aquí, amilasa, lipasas y pancreas. La salud de la flora bacteriana, la salud intestinal, que depende del buen balance de la flora bacteriana i ku manera m'a bisa ta dañá na momento ku bo ta adikto na suku, na momento ku bo ta diabétiko, na momento ku bo ta bebiendo mucho alkohòl, na momento ku bo ta usando muchos esteroides i muchos laga nos bisa antikonseptivo orales i antibiótiko. Mi no por lubidá esei, e ekseso di pashènt ku antibiótiko hasta pa un grip, boso komprondé ku la salú en general di un kurpa ta dependé di la salú i del bon ekilibrio ku mester tin en la flora bacteriana. Un hende ku ta bebiendo tantu antibiótiko le mata la bacteria malu, pero tambe le mata e bakterianan bon. I si bo no tin un balance en lo kual ta la estruktura di parte aki di la flora bacteriana, pues bo ta desprotegé pasobra un di funshonal di la flora bacteriana es una barrera, producir sustancia pa evitá ku bo tin invasión o ataque de cualquier microorganismo ku por kousa hasta infecciones y todo tipo de enfermedades crónicas. Aki mas m'a splika kaba, la obesidad, e ku tin suku, enfermedades congénitas como la fibrosis quística, la deshidratación, falta de agua, ta un kousa di malesa aki. Los dos productos ku nos a presentá siman pasá, Help y Good Flora, con 15 mil millones de bacterias nan vivo activo, i la parte di salú di tripa diki, aki mi por mustra nan tripa kon e ta, 1.8 metro, la función di flora bacteriana, di tripa sobre ku ta hopi importante, la absorción de agua y la formación di sushi i la producción di vitamina K, ku ta hopi importante, producción de vitaminas y la regulación del pH di tripa y la parte inmunológica. I promé ku mi kaba, esei sí mi ke mustra la formación del ácido butírico ku nos ta hañ'é na momento ku tripa ta fermentá el almidón, no, el almidón resistente a la digestión se fermenta y forma esta sustancia que se llama ácido butírico, que tiene tantas funciones en protección de mucosa, en el sistema inmunológico, actúa como antibiótica, regula la vida, el ciclo de vida de células nan, ayuda a la absorción, ayuda a la motilidad, ayuda a absorber agua, controla el suku, controla el apetito de un hende, le ayuda a controlar el colesterol y evita enfermedades crónicas y hasta el cáncer. Aki pa boso wak propiedades di almidón, principalmente lo kual m'a papia, resistente a la absorción. Y uno de los principales sustancias o alimentos ku nos que se usan para usar este tipo de o para producir el ácido butírico es aquí la banana verde o plátano macho y los petit pois verde kru, ku aki nan a hasi estudio y nan a logra saka un super bon kantidat di ásido butíriko. Esaki ta otro bes la funshon ku e tin, se mi a splika kaba. Y la función de la flora bacteriana, pues funciones metabólicas, mantener tripa como tal, la protección y parte inmunológica. Pero el tiempo se nos estaba yendo, Franklin, pues mi por keda splika mucho mas, pero el tiempo está cortico. En todo caso, mi ke finalisá e programa aki ku la introducción de un excelente producto, glucoteín, un producto trahá a base de almidón resistente, resiste la absorción y se fermenta a nivel de intestino, produciendo una sustancia importantísima para e salú di tripa, pa asina evitá enfermedatnan króniko hasta e kanser di tripa. Pues, televidente, tin solushon. Ora bo tin problema ku tripa, manera inflamashon, ku ta keda bini kada dia, e dolónan ku bo ta haña, ku bo ta sinti manera bo tripa ta trose den otro ku tur eseinan, esaki ta pasobra bo tripa no ta salú. Anto doktora ta bende produkto ku ta hasi bo tripa salú, e parti di limpiesa ku Good Flora, por ehèmpel, esun ku nos a presentá den último programa i ku bo a mira tambe awor i ku nos ta sigui mustra naturalmente. Anto tambe e produkto glucotein, ku ta esun mas nobo, ku ta e hariña, ku bo por traha arepita, buskuchi, bo por bruha den bo shake, òf bo bo shake un tiki mas diki asina, bo ta pone den dje, tur esakinan bo por usa ku glucotein. Anto, sabiendo naturalmente ku e no ta produsí e kantidat di suku manera bo ta saka for di batata ku aros òf bo kome nan. Anto ku ta hasi efekto riba bo tripa naturalmente, kousando tur e problema ku nos a menshoná. Doktora, masha masha danki bes. Franklin, danki pa kompañá mi i televidentenan, danki pa mira nos programa i te e próksimo siman ku otro programa interesante di salú. I televidente, kòrda ku doktora su konsultorio ta situá na Mamaya Kaya A46, paso einan bo ta haña produktonan aki. E number di telefòn ta 465 2665. Anto na Hulanda naturalmente bo ta haña serka señora Ludwina de Vogel. Su number di telefòn ta 629 26 13 65. Pasa un felis anochi.